Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sivia ni 500 na lewe ni vanua era sa digitaki ena imatai ni wavoki ni porokaramu vakarautaka na matanitu, na Stronger Together Job Support Scheme. Tukuna na minisita ni veika vakailavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni cakacaka tiko oqo na matanitu ena kena sagai me vakalesui tale na cakacaka eso era vakayalia ena vuku ni mate oqo na COVID-19. Era marautaka tale ga na veikabani kei na veitabana ni cakacaka na porokaramu oqo. Ena tekivutaki taumada ena konitaraki vula tolu na veicakacaka era vakarautaki ena porokaramu oqo, ni bera ni tomani na kena vakadeitaki na soli ni cakacaka kece oqo. E dua na leqa e raica rawa na tabana ni ovisa, sa i koya na nodra dau laki tomana na veivakasaurarataki eso na ovisa era dau qaravi ira na lewe ni vanua era lako curuma na veivakalolomataki. Ena nona vosa tiko ki na 36 na mata ena vuli vakatokai na Fiji Women's Crisis Centre's Police Command Training Workshop nikua, tukuna na komisina vakatawa ni ovisa, Rusiate Tudravu, ni so na taro e tarogi vei ira na lewe ni vanua oqo e sega ni veivuke sara vakalevu ka sega ni lako vata kei na veika e dodonu me tarogi. E kuria ni dodonu me ra vakavure vakasama na ovisa ena nodra qaravi vakavinaka na lewe ni vanua oqo. E sega ni kinoca rawa na nona tagi e dua na tina ni gone ena gauna e solia kina na nona itukutuku ena mataveilewai e Suva, ena dua na kisi ka oka tiko kina na watina ka kilakasamitaki ni a labata na luvedrau vula 4. O Mereseini Rauluni e soli vakadinadina ena kisi oqo ka oka kina ena vula o Okotova ni yabaki sa oti, ka kilakasamitaki kina na watina taumada ni a vuna na nona mai leqa o luvedrau. Kilakasamitaki o watina, o Tevita Kunawave, ni a viriki Rauluni ena dua na buloko ka qai tau vei luvedrau vula 4 ka vuna na nona leqa. O Rauluni a tukuna ena mataveilewai ni a raica na itaba ni rua na yalewa ena talivoni nei watina ka vuna na nona voroka na talivoni. A qai vuki lesu mai o Kunawave ka mokuti koya ka vuna na nona vuni o Rauluni ena dua na rumu. Qai mani viri yani o Kunawave ka qai tau vei luvedrau na buloko oya. Ena tomani tale tiko na rogoci ni kisi oqo ena siga ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.